birthday, Mommy Lajita. I love you. Happy birthday, Mommy Lajita. I love you, Mama Jita. Happy birthday, Mama Jita, and thank you for always being so nice to the boys. We love you. Happy birthday sa akong pinakagwapa nga mama. Maunta na lipay ka sa among little surprise sa imuha. Og hinaot unta na nga hatagan ka og maayong panglawas og taas nga kinabuhi sa Ginoo. Og pag-enjoy sa imong adlaw. I wish na ako din ha para nakakaunsab ko. Pero happy ko nga happy mo din ha tanan. And maorat to. I love you, ma. God bless. Happy birthday, Mommy La. Hi Ma, happy birthday! Wish you a good health always, more birthday to come, more tong ito wins. I love you Ma! Happy birthday, Mama Jita. More birthday pa, Mama Jita. Happy birthday, Mama Jita. Happy birthday! Love you my dear! Hi mama, I love you. Happy birthday. Akong wish sa imo nga tagaan pa kag taas nga kinabuhi sa Ginoo para dugay pa ta mag-uban diri sa ibabaw sa kalibutan. I love you ma and happy birthday. Happy birthday, Mama Jita. Tana na tagabagtas na kinabuhis tong Ginoo og tayong may panlawas. Mura. Thank you. Happy birthday, Jade. Tagaan pa kang taas pang kinabuhi. I love you. Happy birthday Jita! Hatagan mo taas nga kinabuhi. I love you. Hi! Maayong buntag, maayong udto, maayong hapon. Kumusta mo talan din ha? Akong mga igsuon, mga pagumangkon ug mga apong. Ilabi na gyud sa akong igsuon nga si Insi Jita. Insi, happy birthday. Ilang taon ka na, Insi? Salamat sa Ginoo kay tagaan pa kagtaas sa kinabuhi. Nakaron, ripay ka, kauban mo imong mga anak, imong mga apo, ug ang imong mga kaparintihan mo din ha. Pakusog ka lang permi Insi ha. Ayaw pag sigig lingkod kay sige na bagyod kag lingkod. Ibalo na ka unsay lingkod. Insi. Ibalo ka sa una si mga bata-bata pata. Ang atong giagihan nga kinabuhi nga ikaw magtinda ka og dabong pako adto ka sa Butuan uban si Manang nya ako pud si magputo og balanghoy manguhag balanghoy kidkiron pig-an himo og puto adto sa Butuan mag ibaligya nya karon si kado isa Ginoo kay tagaan ta og maayong panginabuhi dili na ta mamaligya og kuan kanang puto nya dabong ug pako kay naa na may magpakaon sa ato si paglipay-lipay di sa imong kuan ha, imong birthday ha, uban sa imong mga anak ug imong mga apo. I love you Inse. I love you talaga si bisag naata sa layo ba. Ako sa layo, ikaw naata diha sa Amparo. Ug mutawa gani ko tubaga pud ko ninyo, mamumanubag. Sige man lang mo ugalingkod oy. Sige na. I love you. Love you. Ang ako di ay kuan sa Ginoo kanang tagaan pa ka og daghang birthday Insi. Nga isang araw magkita ta diha Insi ha. I love you si. Bye-bye. Love you sa inyong tanan. Happy birthday si. Hinaot unta nga naa ka sa maayong panglawas. Lugwayan pa sa Ginoo ang imong kinabuhi ug kanunay
kanunay magmaliwnawon ang imong hunahuna ug kabaston sa imong lawas. Mura gid ako ika-greet sa imo, ika-regalo sa imo. Happy birthday. Jet, advance happy birthday ngayon 27 Jet. Happy birthday. Oh yay! Happy birthday Mama Gita. Wish nako sa imong ika 72 anyos nga birthday ma is whatever you ask, may you receive. Whatever you seek, may you find. And whatever you wish, may it be fulfilled on your birthday and always. Happy birthday. God bless. Happy birthday. Majita, happy birthday. Happy birthday, Mamila. We love you. Happy birthday, Mamila. More birthday ko, Mami. I love you. Pascal. Happy birthday, Mama La. Enjoy your day. Happy birthday, Mama. Happy birthday, Mama. I love you. Happy birthday, Mama Love. We love you. Happy birthday, Ma, and God bless you always, and more candles of love, and more tong it's to win. Amping ka preme, I love you. 1, 2, 3, go. Happy 72 birthday, Mama Gita. Happy birthday, Lola Gita. Hope all of your wishes come true. Hi, Auntie Happy birthday! Long life, good health, and we love you. Mwah. Happy birthday, Mama Chita. Wish you all the best in life and good health. More happiness, endless blessing. Hinaot unta nga ang imong mga pangandoy matuman dinhi sa kalibutan. Maayo inton si painit kay grabe na imong high blood. Ug swerte ka sa imong mga anak, mga tao nga naglab sa imo. Gusto lang na may pabalo nga magdugay ka diri sa kalibutan. Enjoy your special day, Mama. We love you so much. Again, happy birthday. God bless you always.